Chiuri a finestra, muoviti! Sta chiuvennu! Aspetta! Forza! Eccu, u sapeva! Non t'a pigghiari cu mia! La Gazzetta di Palermo! Il terrorismo anarchico raggiunge nuove vette! I radicali prendono di mira il governo, le industrie, i ricchi e i potenti. Chi sarà il prossimo bersaglio? Don Spataro. Era proprio necessario veniri finu a ccà? È mpurtanti salvari l'apparenza. Sulu tempu stamu pirdennu. Facemu comu sugnu abituatu iu. Vossia a finiti di manarivilla e mi dati a mia i terri ca ora sunnu dî Turrisi. A quel puntu iu vi dugnu i soddi. O forsi capii mali iu u nostru accordu. Forsi c'è n'autru modu. Ah, non avemu cchiù tempu pi ripinsarici, baruni! Di unni vegnu iu, la parola data è sacra. Oramai nuatri semu ligati finu alla fini. Camarieri! Na buttigghia, e che sia costosa. Oh, fermati, fermati. Facisti un viaggiu longu, figghiu. Ora ci mittisti picca. Un presente. Da parti di Don Turrisi. Pâ vostra parrocchia. Da chiddu chi viu, pensu ca Don Turrisi abbia sottovalutato le dimensioni del mio gregge. È un problema che riguarda me e il mio buon vecchio amico. Amunì.